Hais li koj. Tub sab nyiag qaib no. Cub thom los. Lawv ntes los av tag. Yus ib paj tau txom nyem xwb tau noj yus txov yus tus nas zaub khwb noj ncaj noj ncees tsis txhaum tau lub ntaub lub teb. Txawm nas muaj tsis tau mus lub ntaub paug yus muaj mus txiv nyob tau lub ntaub. Txawm kev tu neeg no txawm kev nyam. Tub hluas tsis muaj nyiaj haus yeeb ces mus nyiag lawv qaib coj pauv yeeb haus ces lawv ntes tau. Tub hluas xwb na tus no. Tsis mus nrog luag khwv noj no, mus ua no ces lawv ntes tau ces ntaus na. Lawv kuj tsis tau ntaus, txhom txhom los av tag. Nyiag qaib ntsuab nub na, lawv faj hiam tau lawv ntes tom tej hav iav los av tas, los los na los av tas. Kuv hais li na, tsis muab nej yug yog yog yeej tsis tuaj nyob rau ntawm peb tham no na. Nyob leej twg lub tsev, tus xeem Zaj ntawd mas leej twg vam ceeb nyaj. Ua li yog nyob rau qhov twg yog nyob tej cas yog txawj tuaj nyiag, nyiag nyob ntawm peb lub zos no li cas. Muaj chaw nyob, tus ntawd phem tswj cov nyiaj tuag npaum na. Yog puab muaj puab yug nws xav tsis nyob no. Nyob nws yug yog lam nyob tau. Yog tias tsis muaj leej twg yug yog tias los mas, hnub no txij hnub mus los yog los dhau qhau li no yog tsis txhob tuaj. Nom tuaj lawm kwv tij, saib. Hmoob. Saib kev ntsej muag yeej paub. Hmoob Nyab Laj txawv. Tej no yog num hauj lwm xwb, tsis yog yus hauj lwm. Num thoj tsis ntshai. Yog mej twb qev tau tsheb ces dlaab tsab thauj mej tus mom los mas. Tsis muaj tus thauj pem na. Tsis ntshai na, puab num thauj lawm mej ntshai tsis ne. Hab khuv koj yaa tsheb ces tus xwb. Yaa tsheb tus xwb. Hais yog pheej tsis tu noj, kuv tu noj mas mej npab tsis tau. Yog muab tu noj mas ntshav tsis tau. Yog muab tu noj mas ntshav tsis tau los tab sis yog muab tu noj mas tab nws ntshav tau mas yus haj yog.